Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Экономика форумӗнче ял хуҫалӑхӗнчи чи лайӑх 100 хуҫалӑха палӑртрӗҫ. Газпа усӑ курни меллӗ те перекетлӗ. Хулан тӗп урамӗсене кӑвак ҫулӑм илсе ҫитерекен пӑрӑх хута кайрӗ. Халӑх пултарулӑхӗн «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» фестиваль Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Паян Чӑваш Енӗн тӗп хулинче регионсем экономика ӳсӗмӗн ҫӗнӗ чиккисем саккӑрмӗш экономика форумӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫалхи мероприяти тематикӑпа уйрӑлса тӑрать. Вӑл кризис тапхӑрӗнче экономикӑна епле аталантармаллипе ҫыхӑннӑ. Форум пленарлӑ ларупа уҫӑлчӗ. Хӑнасен шутӗнче Федераци Канашӗн комитет председателӗ Константин Косачев, Раҫҫей экономика министрӗн ҫумӗ Олег Фомичев, Беларуҫ Республикин промышленноҫ министрӗ Виталий Вовк. Ҫавӑн пекех кӑҫал Турци, Япони, Итали, Израиль, Беларуҫ, Аслӑ Британи тата ытти ют ҫӗршыв эксперчӗсем килнӗ. Ҫакӑ форум ҫулран-ҫул аталаннине, унӑн сумӗ ӳснине кӑтартать. Чӑваш Ен – уҫӑ регион. Республикӑра инженери, телекоммуникаци тата транспорт инфратытӑмӗ ҫулсерен аталанать. Инвестици хывма та меллӗ. Ҫакна рейтинг ҫирӗплетсе пачӗ, терӗ Михаил Игнатьев хӑнасене ӗҫлӗ тӗлпулусене ӑнӑҫлӑ ирттерме сунса. Экспертсем экономикӑн паянхи кӑткӑс ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Тухса калаҫакансен пӗтӗмлетӗвӗпе Раҫҫей экономикине аталантарас тесен экспорта ӳстермелле, инновацисене пурнӑҫа кӗртмелле, патшалӑх пулӑшӑвне пахалӑхлӑрах тумалла, бизнес налукне чакармалла. Экспертсен шухӑшӗпе Чӑваш Енре ҫак ҫул ҫине тӑнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех форум вӑхӑтӗнче РА эксперчӗ Дмитрий Гришанков Чӑваш Республикин кредит рейтингне ҫирӗплетекен документа пачӗ. Чӑваш Республикипе Беларуҫ суту-илӳ, ӑслӑлӑхпа техника тата культура тӗлӗшӗнчен пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлса протокол алӑ пусрӗҫ. Ҫавӑн пекех вырӑс тата турккӑ предпринимателӗсем Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе тачӑ ҫыхӑнура вӑй хума килӗшӳ турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Агропромышленноҫ комплексне васкавлӑ аталантармалли майсем пирки паян экономика форумӗн пӗр лапамӗнче калаҫрӗҫ. Ларӑва ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ертсе пычӗ. Унта унӑн Пенза облаҫӗнчи ӗҫтешӗ Андрей Бурлаков, Беларуҫран килнӗ делегаци тата республикӑри ял хуҫалӑх предприятисен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Ларура юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑх тытӑмӗ умӗнче сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсем пирки калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, пальма ҫӑвӗн калӑпӑшӗ ӳсни пӑшӑрхантарать. Пӗлтӗр ӑна 37% ытларах кӳрсе килнӗ. Суя апат-ҫимӗҫпе предпринимательсемпе ял хуҫалӑх таварне туса илекенсен влаҫ тата тӗрӗслев органӗсемпе пӗрле кӗрешмелле. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене паян техника самай пулӑшу кӳрет. Вӗсене кӑларакан предприятисем техника ҫӗнӗлӗхӗсен презентацине ирттерчӗҫ. Калӑпӑр, ӗне ҫилли шыҫасран сыхлакан эмел, сӗт пахалӑхне сунӑ вӑхӑтрах тӗрӗслеме пултаракан хатӗр пирки пӗлме май пулчӗ. Ҫавӑн пекех ларура «Агро-ҫӗр» клубри предприятисемпе тата фермер хуҫалӑхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫак конкурсра республикӑри хуҫалӑхсене тӗрлӗ ене кура хаклаҫҫӗ. Сухаласа акакан ҫӗр лаптӑкӗнчен пуҫласа ӗҫ укҫи таранах. 2014 ҫулхи кӑтартусемпе виҫҫӗмӗш вырӑна Альдеевская агрофирма тухнӑ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ – иккӗмӗш. «Авангард» пӗрлешӗвӗн Ҫӗрпӳ беконӗ – пӗрремӗш. Предприяти ертӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал Европӑран ял хуҫалӑх таварне илсе кӗме чарни самай пулӑшнӑ. Эпир продукцине лайӑхрах сутса пыратпӑр, пирӗн продукци хакӗ вӑл хакланса пырать. Ҫакна шута илсе эпир паянхи кун проект туса пӗтертӗмӗр. Пирӗн Чӑваш Республикинче 3500 сысна ами усрамалӑх репродуктор туса хурасшӑн хамӑр паян. Мӗншӗн тесен эпир халь паянхи кун тутартан илсе килетпӗр сысна ҫурисене, малалла сысна ҫурисене хамӑр панча ҫӑвӑрлаттарса, хамӑр панча ӳстерсе, хамӑр панча сутса, хамӑр перерабат туса сутасшӑн. Сергей Павлов министр республикӑра кӑҫал ҫӗрулми лаптӑкне пин гектар ӳстерме пултарни пирки каларӗ. Пӗлтӗр 25 пин тоннӑлӑх 10 пахча-ҫимӗҫ управӗ тунӑ. Анчах ҫӗрулмине ҫуса тасатакан, хутаҫа хурса лавккана ӑсатакан предприятисем ҫук-ха. Малашне шӑпах тирпейлессине мала хумаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Шупашкарти экономика форумне хутшӑнакан хӑнасемпе экспертсен ҫак кунсенчи программи анлӑ. Вӗсене ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Олег Фомичев кунӗпех форумӑн пленарлӑ пайӗнче пулчӗ. Унтан ҫулталӑк каялла уҫӑлнӑ нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Чӑваш Ен пур енлӗн аталанни, республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме майсем тупни куҫ кӗрет терӗ. Чи пӗлтерӗшли, регион пуҫлӑхӗ хӑй ҫине илнӗ яваплӑха тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫлани терӗ вӑл. Ахальтен мар Чӑваш Ен Раҫҫей рейтингӗнче инвестици илӗртӳлӗхӗпе тӑххӑрмӗш вырӑн йышӑнать. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев кредит шанчӑклӑхӗн. хӳтлӗхӗн агентстви акционерсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Галина Изотовӑпа тӗл пулчӗ. Пысӑк тата пӗчӗк бизнеса аталантармалли ҫӗнӗ майсене форумра анлӑ сӳтсе явни ҫинчен каласа пачӗ вӑл. Экономика форумне килнӗ хӑнасен йышӗнче Беларуҫ делегацийӗ. Вӗсем республикӑри предприятисенче пулса курчӗҫ. Икӗ республика хушшинчи ҫыхӑнусене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Беларусь Республикипе Чӑваш Ен тахҫантанпах тачӑ ҫыхӑнура. Юлашки виҫӗ ҫулта тавар ҫаврӑнӑшӗ икӗ хут ӳснине асӑнчӗ Михаил Игнатьев. Тӗлпулура Беларусь Республикин промышленность министрӗ Виталий Вовк, Беларусь Республикин Раҫҫей посольствин Хусан хулинчи пай пуҫлӑхӗ Александр Кулинкович, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин, экономика министрӗ Владимир Аврелькин тата ыттисем те пулчӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансем пӗр-пӗринпе килӗштерсе малашне те наукӑпа техника, суту-илӳпе экономика, культура секторӗсене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Экспортӑн тӗп никӗсӗ хими промышленноҫӗ, машинӑсем тӑвакан тата электротехника отраслӗсем пулнине пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Вӗсем шутне Шупашкарти электроаппарат завочӗ, ВНИР, Химпром, электроприбор, трактор тӑвакансен завочӗ, яхтинг, Бреслер тата ытти предприятисем кӗреҫҫӗ. Беларусь Республикинче кӑларнӑ йывӑр тиевлӗ автомобильсене, ял хуҫалӑхра усӑ курмалли машинӑсене, электричество трансформаторӗсене ырлаҫҫӗ Чӑваш Енре. Канашлура тӗрлӗ ҫӗршыв предприятисем хутшӑнни, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни икӗ еншӗн те усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Енӗн экономикине аталантарас тӗлӗшпе Шупашкарта индустри паркӗ тума палӑртнӑ. Республика кунӗ умӗн пулас паркӑн кирпӗчне хыврӗҫ. Индустри паркӗн пӗрремӗш кирпӗчне хунӑ ятпа республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев пухӑннисене саламларӗ. Асӑннӑ проектӑн тӗллевӗ – пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарасси, ҫынсене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси. Индустри паркӗ Трактор тӑвакансен проспектӗнче 23 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче пулӗ. Малтанлӑха кунта тӑхӑр пӗчӗк тата вӑтам бизнес субъекчӗсем вырнаҫӗҫ. Пӗтӗмпе 700 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулӗ кунта. Хальлӗхе канализаци, газ, ҫул-йӗр, электричество хӑтлӑхӗсене кӗртес ӗҫ вӗҫленнӗ. Инженери ӗҫӗсене пурнӑҫлама хула хыснинчен 224 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хулашӑн ку питӗ пысӑк кун, питӗ пысӑк уяв тесе каламалла. Предпринимательсемшӗн те ку питӗ пӗлтерӗшлӗ проект. Малтанлӑха строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама медицинӑра усӑ курмалли хатӗрсем туса кӑларакан, электрохатӗрсем тӑвакан, нефтьпе газ тытӑмӗнче усӑ курмалли арматура кӑларакан заводсемпе предприятисем ӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Олег Якимов. Шупашкарти пӗрремӗш ТЭЦран пуҫласа хулан тӗп урамӗсене газ илсе ҫитерекен пӑрӑх хута кайрӗ. Вӑл кӳлемӗш урлӑ иртет. Ҫапла майпа тӗп хулари 97 ҫурта, 15 социаллӑ объекта сенкер ҫулӑм ҫитрӗ. Паян газсӑр пӗр ял-хула та аталанаймасть. Вӑл ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатнипе танах муниципалитетӑн илӗртӳлӗхне те ӳстерет. Пӑрӑхсенче газ пусӑмӗ ҫитменрен хулан тӗп урамӗсене кӑвак ҫулӑм ҫитеймен. Ҫавӑнпа кунта ҫӗнӗ пӑрӑх хума тӗв тытнӑ та. Кунта эпир ҫав труба курнӑ-ҫке, ТС-1 на ликвидировать тунӑ, и унта халь газа нумайрах унта. Северо-западный строится тӑвнать, тӑваттӑмӗш микрорайон. Унта мӗн, газ ҫитеймест. Вара халь ҫак залив тӗпӗпе кольцевать тунӑ ӑна. 219-мӗш трубапа. «Газпромӑн» Шупашкарти филиалӑн тӗп директорӗ Киямиддин Мифтахутдинов газ кӗртмелли проекта пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑлах мар пулнине палӑртрӗ. Ку тӑрӑхра ҫӗр айӗнчи коммуникаци ӗҫӗсене сахал мар пурнӑҫлама тивнӗ. Влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсен пулӑшӑвне пула ӗҫ хучӗсене вӑхӑтра тирпейлесе ҫитерме май килнине асӑнчӗ. Ҫак пӑрӑха хута янӑран ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗпе нумай хваттерлӗ 97 ҫуртра пурӑнакан 50 пине яхӑн ҫын, унсӑр пуҫне социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 15 объект усӑ курма тытӑнӗ. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта та промышленноҫ урамӗнчи газ пӑрӑхӗсене тӑсма палӑртса хунӑ. Атӑл леш енче газ кӗртме смета докуменчӗсене туса хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫласан асӑннӑ территорин экономика аталанӑвӗн хӑвӑртлӑхӗ тата та ӳсӗ. «Газпром» акционерсен обществи Раҫҫейри регионсене газпа тивӗҫтересси программӑпа килӗшӳллӗн юлашки тӑхӑр ҫулта Чӑваш Республикине пӗр миллиард тенке яхӑн укҫа-тенкӗ хывнӑ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӑл «Газпром» компание Чӑваш Республикине аталанма пысӑк витӗм кӳнӗшӗн чӗререн тав турӗ. «Газпром» программипе Чӑваш Енре социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем нумай хута янӑ. Шупашкарти пӗр керменне хӑпартса лартма та 250 миллион тенкӗ парса пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Шупашкарта патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен нумай енлӗ пулӑшу паракан тепӗр центр ӗҫлесе кайӗ. Вӑл Калинин районӗнче вырнаҫнӑ. Халь унта строительство ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Калинин районӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центрӑн пӗрремӗш кирпӗчӗсене хучӗҫ. Ӗҫсене пурнӑҫлама пулас строительство фирмине шанса панӑ. Хальлӗхе ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Подрядчик 30 чӳречеллӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центра кӑҫалхи чӳк уйӑхне туса пӗтерме шантарать. Вӑхӑтлӑх республика Пуҫлӑхӗн ыйтӑвӗсене ертсе пыракан Михаил Васильевич Игнатьева тав сӑмахӗ каласшӑн тата хула администраци пуҫлӑхӗсене ҫакӑнта пире халӑха валли вырӑнта кирлӗ ыйтусемпе майлӑ вӑхӑтра усӑ курмашкӑн пире ҫакӑнта пурӑнакан ҫынсене питӗ усӑллӑ япала темелле. Шупашкарти кашни районтах нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем пулмалла. 90 ытла чӳречере ҫынсем муниципалитет тата патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Паянхи куна ҫакӑн пек 29 чӳрече Ленинград урамӗнче, 19 чӳрече Салют культура керменӗнче ӗҫлет. Ҫулталӑк вӗҫнелле Шупашкарти Элкер урамӗнче халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене татса пама 20 чӳречеллӗ офис уҫма палӑртнӑ. Ҫакӑн пек нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене вӑхӑта сая ямасӑр тата черетсӗр татса пама пулӑшӗҫ. Халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль Республика кунне уявлакан тӗп самантсенчен пӗри. Юрӑ-ташӑ уявне паян Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Республика 23-мӗш хут халӑх пултарулӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансене ӑшпиллӗн йышӑнчӗ. Уява уҫнӑ вӑхӑтра фестивале хутшӑнакан коллективсем пӗрин хыҫҫӑн тепри утса иртрӗҫ. Ҫӗр ҫинчи тӗрлӗ кӗтесрен килнӗ ҫӑлкуҫ шывӗ пӗр пысӑк ҫӑлкуҫа пӗрлешрӗ. Коллективсем хӑйсен юрри-ташшине, вӑййине, хӑйӗн халӑхӑн культурин, тӑван тӑрӑх историйӗн пайне парнелерӗҫ. Куракансем юрӑ-кӗвӗ, ташӑ, ал ӗҫ ӑстисен нумай енлӗ пултарулӑхне тивӗҫлипе хакларӗҫ. Кӑҫал Республика кунне уявлама Раҫҫейӗн 16 регионӗнчен, ҫав шутра Чӑваш Республикинчен те пурӗ 19 коллектив хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 17 сехетре Чӑваш Ене килнӗ хаклӑ хӑнасем Наци библиотекинчен пуҫласа тӗп хуламӑрӑн сарлака урамӗсемпе юрласа-ташласа утӗҫ. Иртен-ҫӳрене хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарӗҫ. Уяв кунӗнче Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль пуянлӑхӗ Канаш районне те ҫитӗ. Паян Пӗтӗм тӗнчери фейерверксен саккӑрмӗш фестивалӗ пуҫланать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кураканӗсем ӑна тӳрӗ эфирта курма пултарӗҫ. Трансляци 22 сехет те 30 минутра пуҫланать. Республика кунне ҫулленех тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем килеҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне вӗсем ыран 12 сехетре Хӗрлӗ тӳремре пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗнче кӑтартӗҫ. Ҫак уява та пирӗн эфирта курма май пур. Ун хыҫҫӑн сцена ҫине Чӑваш Республикинче пурӑнакан ытти халӑхсем тухӗҫ. 13 сехетре чӑвашсемпе тутарсем, таджиксемпе мӑкшӑсем, узбексемпе вырӑссем туслӑх кӑшӑлӗ уяв ирттерӗҫ. Республика кунӗсемпе ҫыхӑннӑ мероприятисен трансляцийӗ 19 сехетре малалла тӑсӑлӗ. Хӗрлӗ тӳремре Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль пулӗ. Малалла уяв программинче фолк-дискотека. 22 сехет те 50 минутра эфирта фейерверксен фестивалӗн пӗтӗмлетӗвӗ. Республика кунӗнчи пулӑмсенчен айккинче ан юлӑр. Республика кунӗнчи мероприятисене тӳрӗ эфирта кӑтартнӑ май Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсен вӑхӑчӗ улшӑнать. Ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑмне 16 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр. Вырӑсла кӑларӑм 18 сехетре эфира тухать. Ҫӗрлехи кӑларӑмсем 21 сехет те 30 минутра тата 22 сехетре. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.